2023 захьӡу мҩаԥысит Даӷьсҭан аҳҭнықалақь Махачкала аҟны. Ари афестиваль иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадио, телехәаԥшра ажурналистцәа. Иахьа ҳастудиа ҿыц сасны даҳҭоуп аԥсуа телехәаԥшра аҟны ажәабжьқәа редактор, афестиваль алахәыла Дениза Гергиаԥҳа. Дениза, бзиала шәаабеит ҳастудиаҿы. Бзиара жәбап. Дениза, шәазааҭгылар сҭахуп ари афестиваль иааидкыланы изакәу, насгьы хықәкыс иамоу. Иацы ҳхынҳәит Даӷьсҭан имҩаԥысуаз афестиваль аҟынтәи, ҳара аԥсуа телерадио еилахәыра аҟынтәи хәҩык ауаа ҳалахәын. Изызкыз иара афестиваль, ари есышықәса имҩаԥысуа фестивалиуп, Даӷьсҭан Махачкала ақалақь аҟын, хынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Иара абри ВГТРК ҳәа иҟоу аканалқәа рҟынтәи Урыстәылатәи ВГТРК ҳара уахь ҳаҵанакӡом. Ҳара даҽакала арегионқәа рҟынтәи ажурналистцәа алахәын. Дара, ҳара сасцәаҵас ҳалахәын, Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни, дара зегьы ВГТРК иахьаҵанакуаз азыҳәаны русумҭақәа ргьы аицлабра иалахәын. Уаҟа нас, аицлабраҿы аԥхьахә ҭыԥқәа рҿы иҷыдоу аҳамҭақәа рырҭеит, нас, аиааира згаз уи Алтаинтәи дыҟан, уи агран-при лгеит. Урҭ русумҭақәа еиуеиԥшым атематикақәа ирызкын. Урҭ нас ҳара уаҩы залшара ҳамаӡамыз, изызкыз ахцәажәара ҳара ҳазлахәыз ушьҭа аицлабраҿы аиааира зырҭақәаз рбара акәын. Нас зегь раасҭа ихадаз убри ахәҭа акәын, аҵыхәтәантәи ахәҭа, избанзар, аицлабраҿы аԥхьахәқәа рырҭеит. Уаҟа уи аԥхьахәқәа рыдагьы, аконцерт программа уа иаҟан, абри, амилаҭтә хореографиатә ансамбльқәа ықәгылеит, жәлар артистцәа Дахьысҭантәи иқәгылеит, даара аинтерес аҵаны имҩаԥысит, сааҭки бжаки раҟара ицон, аха, мгеи-мцарак, иаҩызахеит убри аҩыза аконцерт ҟарҵеит, аиҿкаара бзиа аманы. Анаҩс исҳәарц исҭаху иара афестиваль, зызкыз ари аԥышәа аимдароуп, ари аибадырроуп, ари, нас хымш ицон ари афестиваль, ҭаацәак еиԥш ҳҟалеит, абарҭ, ахымш ирылагӡаны ҳазегьы ҳаилибакаауан. Иеибаҳҳәақәоз рацәан. Нас иара афестиваль сынтәа шәышықәса Расул Гамзатов изкра, ихыҵра иазыркит азыҳәаны итематика ыҟан зехьынџьара. Иара аныҟәара ҳахьыргозгьы Расул Гамзатов, Хунзахски раион диит, нас ижәдыруеит, иҩны амузеи ҳаҭааит. Нас аицәыргақәҵа еиҿкаан иара асасааирҭа ҿы ҳахьыҟаз даара зехьынџьара, нас, Расул Гамзатов ари, иара ихаҭа иҳәон, нас, поет аула, поет всей планеты, иара Дахьысҭан цәырызгаз, жәлар, поетуп, уи иҩымҭақәа ҳара ҳашкол программагьы иалан, нас дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, аха даҽазныкгьы иара дахьиз, дахьааӡаз ираион уанаҭаалак, даҽакала уихәаԥшуа уалагоит, даҽакала анализ азууеит. Нас уажәы еиҳарак, Кавказ ажәларқәа зегь ҳаиԥшуп ҳамҳәо, аха еиҳарак нас хаҿы иаанхаз иԥҳәыс Патимат илызкны, аҩымҭа дуӡӡа аԥиҵеит. Убри аҩымҭа иалхынгьы амоноспектакль ықәдыргылеит, убригьы ҳабеит. Нас ҳара ҳҿы уажә уԥшәма ԥҳәыс илызкны уҩыза уцәаныррақәа ацәыргарагьы ҳа ҳҿы ус иҟаӡам, аха дара рҿы уи ус иҟоуп азыҳәан, абри аԥсҭазаара нас зегьы иаҳзеиԥшу ԥсҭазаароуп, ахатәы ԥсҭазаара, аҭаацәаратә ԥсҭазаара, иара убас исахьаркны иҩит, иҳәеит, иаԥиҵеит, убри, абри са исызкумашь ҳәа анаҳҳәоз ҳаан, убри аҩыза амоментқәагьы, изхысҳәаауа даара аинтерес аҵан. Нас амастер-классқәа, нас, ҳара ҳжурналистика иадҳәало ижәбеи, ус шәаҳаи апрограмма шәҳәозар, еиҿкаан амастер-класс мҩаԥигеит еицырдыруа «Россия один» ҳәа изышьҭоу ажурналист Максим Киселиов. Иара нас абри анҵамҭа ҷыдақәа ирхиоит, убри специализациа убри иазкуп. Еиҳарак нас ихатәы ҿырԥштәқәа рыла иаҳзеиҭеиҳәеит ажурналистикаҿы ауаҩы, ахәаԥшҩы азҿлымҳара, аинтерес аиҭарц азыҳәан иаҭаху иара анҵамҭа аҟаҵараҿгьы. Еиҳарак нас схаҿы иаанхаз уи еиҭеиҳәақәаз рацәан, аха ажурналист дахьнеилакгьы, егьа интерес аҵамзаргьы абри иҟаиҵо атемақәа нас еиуеиԥшым, ижәдыруеит, зны-зынла аинтерес аҵаӡамкәа ианыҟоугьы, ажурналист иԥшаауазароуп абри ахәҭаҷқәа, адеталь ҳәа изышьҭоу. Зны сцеит, иҳәеит, аҭыхра, иҟаӡам абри ахәҭаҷ, сыԥшааит, анс сҳәеит, арс сҳәеит, иҟаӡам, абри анҵамҭа иалызгара, сызлалагара избаӡом, иҳәеит. Ус амедиаҳәшьа даауеит, иҳәеит, нас лылахь аҿы аџьар, ҵәаԥшьла аџьар ануп, иҳәеит. Убри инаркны, абри дҟаиҵеит иара дфырхаҵаны, убри дагәылганы, убас ишьақәсыргылеит, иҳәеит. Нас уи иҳанаҳәаз убри ауп, ари зегь раасҭа ахәҭаҷқәа ԥшааны ажурналист ианҵамҭа шьақәиргылароуп ҳәа. Нас иара афестиваль «Голос Евразии» апрограмма анҭыҵ, убри уаҳа даҽа акыр-акыр аҭыԥқәа шәырҭаама, насгьы ишәызцәырнаго иарбан цәаныррақәоу шәҿы инхаз шәгәаҵаҿ? Апрограмма анҭыҵ хымш ирылагӡаны уа аныҟәарақәагьы ҳаман, екскурсиақәа, нас ишысҳәаз, Хәымзахтәи араион ахь ҳаргеит, уа абри аканат ақәныҟәара, дара адаӷьыстанцәа жәытәнатә аахыс аканат ақәныҟәара убри иазҿлымҳан, убри рылан жәытәнатә аахыс. Уи имырӡакәа иааргоу акоуп, абри даара ишәарҭоуп, уа екстрим аҵоуп, ҳазегьы ҳаԥшуан, абри иҟаиҵои, дцаны дзаарыма ҳәа. Убри даара ҳгәаҿы иаанхеит. Нас амилаҭтә музеи ҳаҭааит. Нас, жәаҳәарада, амилаҭтә музеи Кавказ ҳазлеиԥшқәоу даара ирацәоуп. Уа ҳара ҳгара ҳбеит, уа еиуеиԥшым аҟамақәа, еиуеиԥшым аҭоурыхқәа ҳбеит, аха зегь раасҭа нас ҳзыршанхаз, зегь раасҭа ҳгәаҿы иаанхаз, абас абарҭ зегьы еизганы ҭыԥк аҿы иахьыҟарҵаз амузеи аҿы уаннеилак, иккаӡа Даӷьыстанаа жәытәнатә аахыс рыԥсҭазаашьа, рҭоурых узырбо амузеи рымоуп. Ари даара ҳгәаҿы иаанхеит, ҳара еицыз зегьы, ҳара ҳҿгьы ас иҟоуп ҳәа анаҳҳәоз аҟан ҳахәаԥшуан. Уаҳа, нас дара ҳазлареиԥшым еиҳаракгьы, ҳазлареиԥшу уи асасдкылара, нас даҽазнык сазыхынҳәыр сҭахуп, ҳазлареиԥшым нас дара ауарҳалқәа рсуан. Нас рыԥҳацәа аҭаацәара ианалалоз абарҭ ауарҳалқәа хымԥада ирырҭар акәын. Уажәгьы еиқәырханы иааргоит, аха усҟантәи аамҭазы ауарҳал, нас дасу ибзазашьа зеиԥшраз, дасу дшыҟаз ала, џьоукы нас зыхә цәгьаз рхы ирылшон, џьоукы зыхә мариаз, аха ауарҳал рырҭар акәын. Нас убри ҳгәаҿы иаанхеит. Ус Дербент ҳцеит ҳара ҳхала ҳәа, исҳәар сҭахуп абраҵәҟьа, иара аҭыԥантәи ВГТРК аиҳабы Луиза Гаджиевна ҳәа дыҟоуп, даара пату шҳақәылҵаз, ҳшалылкааз. Нас ари ҳаԥхьагьы ҵыԥх аԥсацәа цахьан, аха убысҟангьы сынтәагьы даара ҳагәцаракны, дҳазҿлымҳаны, лхатәы лмашьына ныҟәцаҩ дҳалҭеит, Дербент ҳлышьҭит. Аказы ахә ҳшәар лҭахӡамызт убри аԥҳәыс. Нас хымш рышьҭахь ҳара ҳсасааирҭа анаҩсан, даҽа сасааирҭак аҿы ҳхатә харџьала ҳаҩналаран ҳаҟан, илмуӡеит, лхатә уадақәа рахь ҳлышьҭит, даара пату ҳақәҵаны, убас ҳлыдылкылеит. Иара абра ҳанааигьы шәышԥанеи ҳәа дҳазҵааит, ҳәашьа ҳзаҭом ҳашрыдыркылаз. Рысасдкылашьа уи даҽакы узалаҵом, узалаҩашьом. Абри аџьармыкьаҿ ҳахьнеилакгьы, абри гәыҭыӷьӷьаала игәамҵӡом, ргәы ҭыганы иҟоушәа, нас аулқәа рахь ҳамцаӡеит, урҭ рыбзазашьа даҽакала иҟазаргьы акәхап, аха асасдкылара зегь раԥхьаӡа иргыланы иалукаартә иҟоуп, аӡәгьы дыцәҳаӡом, зегь ҭынчӡа, пату уқәҵаны, иара адәқьан ҳаныҩналозгьы иаҳхәар ауан, иаҳамхәар ауан, аха изаарымхәеи ҳәа лахәҵахәыла аӡәгьы дҳахәаԥшӡомызт, абри даара иаалыскаар сҭахын. Ус хазы ҳазлеиԥшу, ҳазлеиԥшми ҳәа хазы иалышәкаарц ишәылшои уаҳа? Ҳазлеиԥшу даара ирацәоуп Кавкази ҳареи, нас ари Кавказоуп ҳазлеиԥшу абри асасдкылара. Ари аҩыза афестиваль хышықәсоуп шәҳәеит имҩаԥысуеижьҭеи, ҽааны ари аҩыза алшара ашәоура, алахәхара шәхала шәырхуама? Хымԥада, даҽазнык алшара соур, убрахь аԥхьара соур сцот, аха сыҽныскылоит, избанзар, ҳара иаҳбаз, иҳаҳаз егьырҭ сколлегацәагьы ирбар сҭахуп, ҳара ҳашьҭахьгьы, абри афестиваль алархәра зегь раԥхьаӡа иргыланы, абри ҳАԥсны ахьӡ зҳәаша, ҳахьӡ ҭызгаша, аинтерес дыркыша ҳәа убри акәын иаҳхәыцуаз ҳара еицыз зегьы, абарҭ ҳгәыбылра дҳаркырц, абарҭ ҳара ҳашьҭахь Аԥсны ҳцарц ҳҭахуп рҳәо иҟаҳҵарц, сара сгәаанагаларала, ҳаинтерес рыман, егьырҭ арегионқәа рҟынтәи иҟаз еиҳараӡакгьы абри Ҟарачы-Черкесск, Кабардино-Балкариа антәи ҳаннеиҵәҟьа иаразнак ирдырит Аԥснынтәи ҳшааз, ҳаргәыдырҳәҳәаланы, еснагь ҳааигәа иҟазар ҳҭахын. Дара егьырҭ арегионқәа, Алтаи иоума, Башкириа иоума, зегьы ҳаилаҵәан убыс, даара ибзиан Дагестан ҳаҭаара. Иҭабуп, Дениза, ҳаиҿцәажәара мап ахьацәышәымкыз. Акыр иаԥсоу ҳрадиозыӡырҩцәа, сара ишәгәаласыршәоит, ҳара ҳастудиа ҿыц зны дшаҳҭаз аԥсуа телехәаԥшра аҟны ажәабжьқәа редактор афестиваль «Голос Евразии» алахәыла Дениза Гергиаԥҳа. Иҭабуп даараӡа.